n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen, yal lǧemɛa si 11 alamma d 12 n wass, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-isuɣalen ar ɣur-wen ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, dima akked Ccix Ɛebderreḥman Burebya ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad d-tessiwḍem isawalen-nwen, u dagi srid si ṛṛadyu Tizi Uzzu sɣur Ccix Ɛebderreḥman Burebya ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Lxir, merḥba a Ccix. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Ad nezwir ad neṭṭef isawalen-nwen. Nesɛa asiwel amenzu. Lxir. Alo, axir, axir fell-awen. Iman, lxir, merḥba. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad fkeɣ aseqsi-inu a Ccix. A Ccix, nekkini amek, ẓriɣ amek ma gan akk akkagi lɛibad neɣ ala, nekkini toujours qbel ad teḍru lḥaǧa ttḥussuɣ-as. Neɣ akk tirga-inu daɣen, toujours tirga-inu ttextarent. Abeɛda lḥaǧa n diri akkagi. Ma tebɣiḍ ad k-fkeɣ amedya, ad k-fkeɣ. Bla, bla. Anɛam? Bla, fiḥel. Ih, ṣaḥit a Ccix, ad ken-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt, bqaw ad tettwatilit s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, Nadya yid-neɣ, lxir. Alo, axir fell-awen. Merḥba, ɛla slama. Zemreɣ ad steqsiɣ Ccix Burebya? Aql-ikem-id srid yid-s. Bismillah. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir, anɛam. Ccix, nekk d yiwet i yesɛan lweswas lqahri. Tesɛa ccahada tanefsit-iw, ma d-yas si tẓallit ccahada, ma d-yas si lwuḍu ccahada, mi i Remḍan, i Remḍan, des fois, aql-iyi deg ccahada, ayen am uzemreɣ. Ma bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ccix-nneɣ, aql-i uẓameɣ, ma d ddin-iw, lḥemdullah, rriɣ-t. Mi ttuẓameɣ, am ccɣel lḥelq-iw, xas nekk uẓameɣ, lḥelq-inu toujours d aẓidan. Alors, yuɣal yekcem-iyi ccek, ur ẓriɣ ara ma yetteqqar Remḍan-agi uẓameɣ ur k-yeǧǧuzi, neɣ ur ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ. Ur ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, lḥelq-iw d aẓidan, ur ẓriɣ sskeṛ i ččiɣ. Ur fhimeɣ ara si tektibt-agi, est-ce que annect-agi yesɛa lɛalaqa i ixeṣṣen i Remḍan, est-ce que tura aql-iyi tḥeyreɣ. Ddin-iw rriɣ-t, mi ccek yenɣa-yi. Tura, ncallah ad d-tafeḍ tifrat sɣur-wen, a Ccix-nneɣ. Ncallah. Efk-iyi-d nnaṣayeḥ, parce que ḥwaǧeɣ nnaṣayeḥ, aql-iyi ttẓallaɣ, qqareɣ Lqur'an, aql-iyi ncallah ttɛeṭṭileɣ ad kecmeɣ ad ttɛellimeɣ Lqur'an, mi bɣiɣ ad qewwiɣ, bɣiɣ ad tqewwiḍ liman, bɣiɣ تجديد الكيان، تجديد الروح. Bɣiɣ lemɛawana s win yifen ddin, s win yifen i yellan yid-i, bɣiɣ win ay yeṭṭfen afus i ddin, parce que bɣiɣ ad sɛuɣ iman-iw, bɣiɣ ad sɛuɣ liman qawi, am nekk am yigad. Ṣaḥit a Ccix, u ncallah ad d-tafeḍ tifrat sɣur-wen u yehda Rebbi. Dima mazal-iken-id yid-neɣ ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Nesɛa Nasima yid-neɣ, lxir. Alo. Merḥba, Nasima. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Axir, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a Ccix, ma txedmeḍ ṛṛuqya si l'internet, est-ce que teǧǧuz neɣ ur teǧǧuzi ara? Asteqsi wis sin, ccɣel, snat n yessetmatin nnuɣent, mbeɛd yiwet ur tettgalla i tayeḍ, tessumi-nneɣ, mbeɛd tenna-yas, comme quoi, tenna-yas, ccɣel bac ad tessarem lǧinna, tenna-yas, ccɣel ad nni-galeɣ ayen akka d-qqareɣ ar ṣṣeḥ. Mbeɛd tinna mi ccɣel mi d-tenna awal-agi, weḥc acu tt-ittaɣen, neɣ acu yettizem mi d-tenna awal-agi, ṭṭfet meyya-nneɣ acu. D ayagi kan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ a weltma. Ṣaḥa, ṣaḥa. Nesɛa asiwel nniḍen, Ǧamila yid-neɣ, lxir. Axir fell-awen. Merḥba, ɛeslama yemma Ǧamila. Ɛeslama. Sɛiɣ yiwen usteqsi, sɛiɣ sin. Yerbeḥ. Lweqt sɛiɣ baba yesɛa ciṭuḥ deg yedrimen di lkunt. Yesɛa cwiya des intérêts, ccɣel iḥal-aneɣ cwiya kan yeɛni. Sɛiɣ weltma ccɣel cwiya txuṣṣ cwiya ur tsell ara, nxeddem-as les cours particuliers. Donc, ma yella maɛlic ad souvent, ccɣel ilaq-as les cours individuels, ma yella maɛlic des intérêts, ma ten-id-yeddem, ad txelleṣ yes les cours-agi. Les cours particuliers, aseqsi wis sin, argaz-inu yuɣ-d l'euro. Tura yessekra-yi-t, ẓriɣ est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal. Tamam. Sɛiɣ aseqsi amezwaru, leɛnaya. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ad nuɣal ar ɣer-wen ar deqqal, ad neṭṭef daɣen isawalen nniḍen. Di tazwara, ad nebdu di tiririt ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ, a Ccix Burbiya. Asiwel amenzu n Iman, anda i teqqar ttḥulfuɣ s tɣawsiwin ad d-iḍrun, beɛda tenna-k tid n dir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, tazwarit, tadwilt-agi ad d-yawin lxir, ad d-awin tiririt, ncallah, i yisteqsiyen-agi irkelli, wigi i d-isteqsayen, wigad-agi, yeɛni, sɛan iɣeblan, ama asteqsi amezwaru, ama wis sin, xatin-as irkelli, yeɛni, d iɣeblan, yeɛni, yettɛici, yeɛni, timetti, tiwaculin, deg yexxamen, di tnefsit, ula tanefsit, akka, nnefs-agi, ma yella nuɣal dɣa ar usteqsi amezwaru, weltma-tneɣ thedder-d ɣef aḥulfu, yeɛni lḥaǧa ad yeḍru, neɣ ma twali targit ad teffeɣ, tenna-d s lxuṣuṣ ma yella d targit, yeɛni, n dir. Tamezwarut, nekkni ma nenna tamsalt-agi nsers-itt di lmizan n ccreɛ n Ṛebbi subḥanu, ad naf belli ulac win yessnen lɣib. Lɣib-agi, قل لا يعلم الغيب إلا الله. Ala Ṛebbi subḥanu i yeẓran lɣib. Wagi, c'est une règle, d laya ṣariḥa, waḍiḥa. Wagi d lɣib. Xaṭer ma yella lɛebd yeẓra lɣib, ayen i d-iteddun, yuɣal yesɛa ṣṣifa n ṛṛububiya. Tagi ṣṣifat n Ṛebb subḥanu. Ula d Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen yiwen ubrid: لو أعلم الغيب لاستكثرت من الخير. Ukan ssneɣ lɣib, ẓriɣ acu d-iteddun, ad ẓriɣ ma xedmeɣ aṭas, aṭas n lxir. Ad rnuɣ di lxir, ad ketreɣ. Ɣef wannect-agi tamezwarut yezmer ad twaliḍ lḥaǧa akka, ad d-iḍru akka. Ihi akken i yekteb Ṛebbi subḥanu. Walakin mačči lmeɛna-ines lɛebd-agi yekcem, yeɛni, di lɣib, yuɣal yettwali, ad yuɣal ad s-inin ma kečč ad truḥeḍ ad tettẓuruḍ, amek i qqaren kra. Wagi irkul, yeɛni, d lumuṛ yellan ara di ddin ar ɣur-neɣ, axaṭer d ṣṣifa n Ṛebbi subḥanu, ur tt-ittak ara, yeɛni, ṣṣifa-agi. Ma yebɣa ad d-iwerri kra n lumuṛ, yezmer. Wagi ama ɣef lanbiya, ad sen-d-yini, ama deg wawal-is, ad d-yas belli atan ad yeḍru kada neɣ kada, amek i d-yenna Ṛebbi i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken asmi kefren s Qurayc, yewwi-as kra n temsal ay yeḍrun, effectivement, ḍrant. Am matalan, amennuɣ ay yeḍrun gar snat, yeɛni, sin yegduden, Lfurs akked Ṛṛum, snat, yeɛni, tmura timeqqraḥanin, asmi xesren Ṛṛum d tama n Lfurs, yenzel-d surat Ṛṛum, d tasurat n Ṛṛum, أن الله عز وجل yenna-d أن من بعد غلبهم، yeɛni, سيغلبون، yeɛni, ad d-yas lweqt anda ad d-rren ttar, ad d-rren ttar Ṛṛum. Effectivement, di lweqt n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, yusa-d amennuɣ d ameqqraḥan, anda yeḍra ayen yellan di Lqur'an Lkarim. Yenna-d Ṛebbi wagi ɣef lmusteqbal, d lḥaǧa ad d-ilḥun. Wagi d Ṛebbi subḥanu, d nnbi, atan yenzel-d fell-as awal n Ṛebbi. Tagi d tamezwarut. Ama iwala ḥaǧa akka yeḍra yiwen ubrid neɣ acu, wagi ça veut pas dire belli wagi yettwali, yeẓra, wagi, tagi ilaq ad tt-nekkes seg wallaɣ-nneɣ, axaṭer amek i d-nenna d ṣṣifa n Ṛebbi subḥanu, ṣifat ṛṛububiya s-qqaren dagi, وهو علم الغيب، لا يعلم الغيب إلا الله. Ala Ṛebbi subḥanu i yeẓran. U aṭas n layat anda Ṛebbi yeqqar-d belli d netta kan i yeẓran melmi yemmet lɛebd, anda yemmet, netta i yeẓran ma yella ad d-yawi ageffur, neɣ ur d-yettawi ara ageffur, netta i yeẓran acu ad tesɛu tmeṭṭut, ma d aqcic neɣ d taqcict, uqbel ad tesɛu. Mačči alamma nexdem les analyses irkelli bac ad ifhem yiwen ad nhedder, uqbel ad ilin lesbab. Axaṭer ma yella lesbab, c'est fini. Ma yella twalaḍ abeḥri yusa-d sihin neɣ sihin, mais syagi ar sin iseggasen ur teẓriḍ ara acu ara yilin, wagi mu neqqar nekkni lɣib, ma yella lḥaǧa ur d-iban ara, iɣab fell-aneɣ. Wagi nezmer ad d-nini ɣef temsalt n aḥussu neɣ d targit neɣ acu. Ama lmanam, nenna-d aṭas iberdan belli Ṛebbi subḥanu di layat aṭas-ines, isemma-yasen lmanamat-agi aḍɣatu aḥlam. Aḍɣatu aḥlam, yeɛni on se base pas fell-asen. Ur sɛan ara vraiment lmeɛna iṣeḥḥan. Ṣṣeḥ, lekdeb, kada, ur sɛan ara, yeɛni, azal, taǧumat nni, ur sɛan ara azal. Lmanam di ddin ar ɣur-nneɣ, di tcerɛit, di Lqur'an Lkarim, ur sɛan ara vraiment azal. Yella waqila sawla. Semḥ-iyi. Maɛlic. Ccix Muḥemmed, Samir, ɛla xir, mreḥba. Anɛam, aql-ik-id yid-neɣ, tzemreḍ ad testeqsiḍ Ccix Burbiya. Axir, axir. Axir, lɛafiya, axir. Akka kan, ur sɛiɣ ara. Anɛam. Alors, taɣiṭ di la banque, jebdeɣ-d les intérêts, acu crédit, bɣiɣ ad xellṣeɣ les intérêts, bɣiɣ ad k-yeǧǧu dans le deuxième. Safi, jebdeɣ-d les intérêts-nni, bac ad sɛuɣ cwiya n crédit, safi les dettes, neɣ ad xellṣeɣ les dettes. Yerbeḥ. Qqim yid-neɣ ad tesleḍ i tiyita-nsen. Ǧamila, Ǧamila, lxir. Ad nuɣal ɣer isawalen ar deqqal, imi nebda di tririt, akka d-nniḍ, Ccix Burbiya, lɣib sɣur Rebbi subḥanahu wa taɛala. Tirga, ḥaca Sidna Yusef. Tura, targit tezmer ad tili ɣef lanbiya, mačči Sidna Yusef kan, ala, ula Sidna Ibrahim iwala, ula Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettwali lmanam, mi kul ma iwali lmanam, yetteffeɣ-d amek i t-iwala, wagi lanbiya. Wagi s lanbiya, wagi d rru'a, i s-qqaren lɛulama, bac ad nfeṣṣel tamsalt. Wagi qqaren-as rru'a, إني أرى في المنام. Wa أرى-agi هو فعل متكرر, yeɛni d lḥaǧa akken ad tettwali aṭas iberdan, wagi d rru'a, teffeɣ akken. Tga dagi xaṣṣa n lanbiya wa ṛṛusul. Ama Ṛebbi mi d-ihedder ɣef medden merra, ihedder ɣef lmanam. U lmanam iqqar-d, aɣlabiya-ines أضغاث أحلام, meɛna-ines lḥaǧa, yeɛni, yezmer ad yili yeṣḥa, ur yeṣḥa ara, ur nezmir ara ad nẓer. Ur yesɛi ara ttbut. Ur yesɛi ara ttbut, ur yesɛi ara vraiment ddalil. Ɣef wannect-agi ma yella yeffeɣ, yezmer. Yezmer Ṛebbi subḥanahu ad yefk tani rru'ya li lɛebd ṣṣaliḥ. Lɛebd ṣṣaliḥ, ṣṣalḥin sɛan rru'a. Wagi xaṭer di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: انقطع الوحي وبقيت الرؤيا الصالحة. والرؤيا الصالحة للعبد الصالح. Lɛebd ṣṣalḥin yezmer ad yesɛu rru'a. Wagi, amek i d-nenna, ma yella d lḥaǧa d-yettɛawaden, yettkerriṛ-d chaque fois akken yettwali, tettuɣal-d s les détails, s kullec, tagi tezmer ad tili lilɛebd ṣṣaliḥ. Istisna'an, c'est un cas particulier. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nruḥ alamma d Nadya, anda i k-tenna sɛiɣ lweswas s waṭas. Tura, lweswas-agi lqahir, lweswas-agi, amek i qqaren akkagi tura, n cciṭan, yella di tasuret tamecṭuḥt, surat Nnas, الذي يوسوس في صدور الناس. Wagi yella lweswas-agi, ulac lɛebd ur yesɛan ara lweswas, ɛla kulli ḥal. Lweswas lqahir, lmeɛna-is iɣleb-ik. Iɣleb-ik, yuɣal, yerna-k, yuɣal tettakeḍ-as awal. Donc, dagi, le problème, ce n'est pas d cciṭan i d l'aqwa, walakin d lɛebd i yuɣalen ḍɛif. Ṛebbi yeqqar-d: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Lweswas-agi ḍɛif. Mais ma yella keččini terriḍ-t qawi, d kečč, ça veut dire c'est une question psychologique. Tefkiḍ-as, yeɛni, azal aṭas. Ma tefkiḍ azal, lḥaǧa ur yefki ara Ṛebbi azal, dagi d keččini i iɣelḍen. Leɣlaḍ yusa-d sɣur-k, mačči d lweswas-nni, yeɛni, i yesɛan azal, iɣleb-ik. La, cciṭan di Lqur'an irkelli ihedder-d belli ur yesɛi ara tta'tir, ur yesɛi ara une influence ɣef lɛebd. D'ailleurs, ula yawm lqiyama, lkafir, win yeffɣen i ubrid, yetbeɛ cciṭan, ad sen-yini cciṭan: la, ur sɛiɣ ara ssulṭan ɛli, وما كان عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Ça veut dire, yesɛa déjà une influence wagi ɣef lkafir. Amek ɣef lmu'min? Lmu'min yesɛa liman, yettamen s Ṛebbi, yettẓalla, yeqqar awal-is, yesɛa awal n Ṛebbi, yesɛa lqewwa. C'est pas vrai ad tṣubbeḍ arma tuɣaleḍ cciṭan yestewli fell-ak. Semḥ-iyi, Ccix Burbiya, nruḥ arma d Muḥemmed i ɣ-d-isawalen. Lxir. Lxir fell-awen. Mreḥba. Bɣiɣ ad steqsiɣ, Ccix. Nɛam, aql-ak yesteqsi. Ussan-agi, bzaf cwiya deg tmeṭṭut deg uxxam akkagi, akka. Sebba n nadi s imawlan n tmurt, s leɛwacer, s lmulud. Alors, tugi, tenna-yi ur ttaliɣ ara. Alors, yesma mi bzaf cwiya kan, tuɣal tessawel-iyi, bac yusa-d yewwi-tt seg uxxam. Voilà, yusa-d yewwi-tt, ur d-yessiwel, ur d-yessiwel, ur d-yessiwel, ur tufiḍ kulci deg uxxam, imar yusa-d yewwi-tt. Dagi, voilà, yesteqsi. Ṣaḥit. Tanemmirt, kma d-yerra ɣef useqsi, ar deqqal teqqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, nkemmel dima deg useqsi n Nadya, Ccix Burbiya, akken tekfiḍ awal, tenniḍ-d ilaq ara lɛebd ad yuɣal ddaw, ad isemḥes akkagi. Ad isemḥes i lwasawis-agi n cciṭan. Llan lwasawis-agi, u lmumen ur t-yettaǧǧa ara tranquille cciṭan, wagi atan yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma iruḥ ad iẓẓal, ad s-d-yawi kra lumuṛ ad yettxemmim deg-sent, wala kan taẓallit teẓẓal. Mais ma lɛebd matalan ad t-itbeɛ, ad yuɣal ur yettẓalla ara, matalan. Ad iruḥ matalan ad yetweḍḍa, ad s-yesxeṣر lwuḍu-ines, mais lɛebd, yeɛni lmumen i ifehmen, yesɛa tamusni, ad yetweḍḍa arma d la fin. Ama iruḥ, ad iruḥ. Mi tusin ad d-yas, wagi atan Ṛebbi yenna-d, yettas-d, yettwali lɛalm lɣaybi, mais nekkni ur nkeččem ara deg-s, ur s-nettak ara azal, lweswas-agi ad iruḥ bi'idnillah. Wagi yeɛni ɣef useqsi amezwaru. Tenna-d nettat, tenna-d ɣef tuẓumin, tenna-d ad taf lḥaǧa akka akkagi, yeɛni yettali-d neɣ acu, ama d amzun ẓid, amzun ẓid, ur yessexṣar ara Remḍan, ur yessexṣar ara, ur yessexṣar ara. Madam mačči d lḥaǧa d lmakla i d-yuɣalen irkelli, ur yuɣalen ara ar daxel, akka, wagi, yeɛni ṣṣeḥḥa ulac fell-as, yeɛni. D lḥaǧa ur tezmireḍ ara, wa l'aya waḍḥa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ṛebbi ur yettkellif ara lɛebd ayen ur yezmir ara. Wazi-agi neɣ d zzit neɣ ḥaǧa i d-yettuɣalen akkagi, mačči d lmakla, lḥaǧa ur tezmireḍ ara, yezmer Remḍan akk akkenni, ur tezmireḍ ara ad terreḍ, wagi qahir, wagi d lqahir, wagi n ṣṣeḥ. Wagi s nsemmi qahir ɣef lɛebd, iɛedda-k lḥal, wagi nṭebbeq l'aya, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Terna-d testeqsa-d, tenna-d amek yiwen ad yernu ad ikter liman, ad iǧedded liman. Wagi, yeɛni, imusnawen aṭas, yeɛni, iberdan i yellan. Tamezwarut, Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d ilaq yiwen ad yettbeddil, yeɛni, merra merra d zzikr, merra merra d taẓallit, merra merra d ṣṣawm, merra merra d laxlaq, merra merra tzureḍ, merra tṣeddqeḍ, merra ɣef wannect-agi yetnewweɛ lɛibada di ddin lislami. Madam d la dernière religion, d ddyana i d-iceggeɛ Ṛebbi, yeɛni, ar ddunit merra, yefka-d Ṛebbi aṭas n temsal. Ma yella mačči d Remḍan, d ṣṣadaqa, ma mačči d ṣṣadaqa, d lḥeǧǧ, ma mačči d lḥeǧǧ, d taẓallit, ma mačči d taẓallit, ad tzureḍ akk ayen ad txedmeḍ, yelha, yernu liman, ad teɣreḍ awal n Ṛebbi subḥanu, ad tesɛuḍ tamusni, ad tṣebreḍ, ad tɛawneḍ, armi d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akk ayen ad txedmeḍ d ṣṣadaqa. Yeɛni yesɛa laǧer. Akka i yettjaddid liman. الإيمان يتجدد بالأعمال الصالحة. S lxedma yelhan, igerrzen, s wannect-agi. Ur ilaq ara yiwen ad s-yini nekk s tẓallit kan. La, ddin-nneɣ ur d-yusi ara annect-agi. Ad ddmeɣ di Lqur'an Lkarim, acḥal ad d-tafeḍ, yeɛni layat ɣef tẓallit, ad d-tafeḍ waḥed 50 neɣ 60. Tu vois, sur 6000 et quelques, 6000 et quelques versets, ad d-tafeḍ waḥed 50. Ad d-tafeḍ donc ɛacarat n layat, heddrent ɣef yiwet lɛibada, 20 ɣef lḥaǧa nniḍen, akka, Ṛebbi subḥanu, ula d ṣṣuḥaba, ma yeḍɛef liman, qqaren-asen, gar-asen akka, ad s-inin, wa yeqqar-as i wa, تعالى نؤمن ساعة, arwaḥ, ad nehder cwiya. Lǧamaɛa daɣen. Lǧamaɛa, naɛam, yernu liman s lǧamaɛa, عليكم بالجماعة. Amek i d-yusa di lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Yelha yernu, d acu i d-nniɣ, aṭas n temsal i yellan, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad tesleḍ kra n ddurus, tzemreḍ ad txelḍeḍ wigad yelhan, amek i d-nniɣ. Akka, yeɛni, liman ilaq, la routine, il faut tuer la routine, amek i qqaren, ilaq ad tenɣeḍ la routine-nni, c'est ça, bac ur iɛeyyu ara amdan-nni. Xaṭer ur s-qqar yiwen nekk s ṣṣadid kan neɣ s wagi kan, mbeɛd ad yeɛyu. Ala, ddin-nneɣ d kulci, ukan, lɛulama, ma teffɣeḍ akka, ad twaliḍ ayen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, ad tsebbḥeḍ, ad truḥeḍ, asmi ur truḥeḍ d tama n lebḥer, akka ad twaliḍ lumuṛ-agi, rennun liman, rennun, d ttewḥid, d ttewḥid, u rennun, u même psychologiquement, nefsiyen yelha. C'est comme ça, il faut yiwen ad yawi akk ayen i d-yefka Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Twalaḍ ttawilat atraren, Ccix Burbiya, tenna-k les sites web, ar taggara-agi, llan wigad ixeddmen akka ruqya, seqsi, tenna-k ma twejjed neɣ ala. Tamezwarut, ruqya ccṛaɛiyya-agi, nekkni daymen neqqar-d, ur ilaq ara ad tt-nessefhem amek ur d-tusi ara di ddin. Ruqya ccṛaɛiyya, ad teɣreḍ cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu ɣef iman-ik, kra layat yettwassnen, anda heddret-d ɣef ṣṣifa n Ṛebbi sebḥanu, am ayat lkursi, am tasuret n Lfatiḥa i d-iheddren kan ɣef Ṛebbi sebḥanu, ṛṛububiyya, luluhiyya i yellan daxel-is, surat Lfatiḥa, lḥemdu, ad teɣreḍ ama ɣef iman-ik, ad tmesḥeḍ s-yes, ad teɣreḍ gar ifassen-ik, mbeɛd ad tmesḥeḍ akk ifassen-ik, i lǧetta-inek, tafekka-inek, ad teɣreḍ ɣef cwiya n waman, cwiya n zzit akka, iman-ik, ur ilaq ad tuɣal am wigad-agi, uɣal-as d iccan, wigad-agi, mais c'est pas des iccan akk n ṛṛuqya, wigad-agi akk, il faut même pas les suivre. Tagi ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ. Il faut pas les suivre. Ad k-d-iniɣ, rqi-d syenna, keččini acu tesɛiḍ, ad tesleḍ kada, bak ad tafeḍ wid ad ihelk plus. Wigad yettessnen iccan-agi lkulli, helken plus. Ɣef wagi xaṭer, naɛam, wagi ulac akkagi s l'internet, s iccan, kada, kada. Ad iɣer kan yiwen cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, ad imseḥ s-yes-sen, u ncallah ayen yesɛu ad iɛeddi, ncallah. Amennuɣ gar snat tiyessetmatin, amek i d-tenna, teggul-as tugi ad tt-tamen. Tamezwarut, nenna-d aṭas iberdan, Ṛebbi ihder-d ɣef laya, anda iqqar-d belli ilaq ad taɣeḍ isem n Ṛebbi sebḥanu, ismihi lɛaḍim, ad tesgaleḍ di lumuṛ-agi, timsal-agi timecṭaḥin amek ihwa. Kul ma yili muckil, ugur, ad d-teggaleḍ. La, tuggalin-agi, ilaq ma truḥeḍ ɣer lmeḥkama, ar juj de paix, ad k-yini, اليمين على من أنكر. Ma tnekreḍ, ad k-yini ggal. Ggal, akka i yella zik, ssexdamen isem n Ṛebbi kadalil, d ttbut, i melmi ilaq. Mačči kul ḥaǧa ad d-ggalleɣ. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nniɣ-tt-id, ɛawdeɣ-tt-id, yufa ttgallan medden di ssuq, ɣef sselɛa, Yenna-yasen win ay zenzen, balak ad iggal. Ur yettgall ara. Ula ma iṣeḥḥa acu d-yenna. Tagi tamsalt kif kif-itt. Tebɣa ad d-tbeyyen belli iṣeḥḥa acu d-tenna. U bla ma teggalleḍ, atan ayen yellan, atan ddalil, atan ttbut fell-as, hada ma kan. C'est tout, akka i yella. U tagi atan tenna-d, ncallah, ad nmetɛa, ncallah, kada, u ddeɛwa n ccer, ddin-nneɣ iḥṛem-itt. Asmi s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, est-ce que ddeɛwa mustajaba? Yenna-yas, naɛam, ddeɛwa, ma lam tadɛu bi qaṭɛi ṛṛaḥim. Ma ur tedɛiḍ ara s ayen n dir, ayen n dir, ddeɛwessu, lecɣal-agi lkulli, wigad-agi Ṛebbi subḥanahu ur d-yestajab ara. Tis snat, d leḥram i txedmeḍ, ssaḍ-agi ur ilaq ara, ur ilaq ara ad yeggal yiwen ɣef wayen n dir. Tura netta tenna-d akka, est-ce que ad yaɣ lḥaǧa, ulac acu ad tt-yaɣ, ncallah, ulac fell-as, ncallah, walakin ad testeɣfer Ṛebbi, ad ttub, bac ur tettuɣal ara ad teggal s ayen n dir. Ihi, yella yiwen yettgalla akken neqqar nekkni di teqbaylit s uqerru-s, s uqerru-s. S uqerru-s, wa lmeɛna-ines, ad inger uqerru-s, yeɛni, lmut, yeɛni. Ccafuɛa anda i nessawal. Ncallah. Ǧamila, tenna-k-d ɣef idrimen, les intérêts, tenna-k sɛiɣ weltma tehlek, tesɛa ugur di tmesliwt-ines, tenna-k tebɣa ad texdem les cours-ines, ma ṣeḥḥan ad s-nexdem les cours s idrimen-agi neɣ ala? Idrimen-agi, anda kecmen-d, amek i qqaren, zzyada-agi yettaf yiwen di lbanka. Wagi akk imusnawen ur ten-tettawiḍ ara. Wagi akkagi i ifeṣṣel tamsalt ccreɛ, wagi akkagi i tt-ifeṣṣel ula d imusnawen akk akkagi n Lezzayer akka i qqaren, ilaq ad tekkseḍ ad tefkeḍ i win ur yesɛan ara, ama ur yesɛi ara acu ad yečč, ama d amelliẓ, d lfaqir, yeɛni ameɣbun, yesɛa aṭas n les crédits, yesɛa. Ma yella taqcict-agi akka i yella lḥala-ines, tebɣa ad txelleṣ, yeɛni, les cours-agi, xaṭer ur tesɛi ara, amek i d-tenna, ilaq ad txelleṣ, ilaq, maɛlic, ad ten-tessexdem dinna, maɛlic. Tenna-k liḥala-nsen daɣen. Lḥala-nsen txuṣṣ, ad ten-tessexdem, maɛlic, ulac fell-as. Aseqsi-ines wis sin, Ccix Burbiya. Wagi tenna-d ɣef argaz-is yesɛa l'euro, yesɛa l'euro, yessekray. Asekru idrimen ḥram, wagi ḥram, wagi amr waḍeḥ, asekru-agi idrimen ḥram, mačči d lxedma, mačči d lḥaǧa i d-tewwiḍ s tidi, mačči idrimen, ilaq ad ten-txedmeḍ bac ad tessaliḍ liqtiṣad n tmurt, l'économie, il faut les utiliser de l'économie, d wa i ɣef wacu i d-yesɛa, d asefsi akka. Akka, ad d-taɣeḍ lḥaǧa, ad tezzenzeḍ, ad tessaliḍ, ama ad sen-ternuḍ d win ameqqran, justement, riba. Win ameqqran riba, u Ṛebbi subḥanahu, laya waḍḥa, anda yenna-d riba-agi ḥaram, wa aḥalla Llahu lbayɛa wa ḥarrama riba. Aya, elle est waḍḥa, stricte, claire. Claire et nette, wa aḥalla Llahu lbayɛa wa ḥarrama riba. D'ailleurs, laya-agi ɣef wacu i tt-id-yenzel Ṛebbi, ɣef Iwdayen. Axaṭer Lyahud di lweqt-nni ḥemmlen idrimen, jusqu'à présent, qqaren-d belli idrimen-agi, ula d Nadir ak-iqqar ḥemmel cwiya. Riba-agi yella di lweqt-nni n Lyahud. Lyahud, walakin fi lḥaqiqa Ṛebbi subḥanahu yebɣa ad sen-yini idrimen yelha ad ten-yesɛu. Yelha ad yesɛu amdan, u d'ailleurs yenzel-d même laya. Laya anda i d-yenna Ṛebbi: "Lmalu walbanun zinatul ḥayatid dunya." D acu n iḥemmlen ara ccɣel-agi d zzina, rennun. Walakin asmi s-qqaren i Iwdayen-agi, justement, kif kif, ma ad ten-id-nawi iberdan n rribḥ-agi, ama d lbiɛ, ama d riba, kif kif, il y a aucune différence. Ṛebbi yenzel-d laya-agi, yenna-yas-d: "Wa aḥalla Llahu lbayɛa wa ḥarrama riba." Yeɛni, aḥall lbayɛ, aḥall lḥaǧa i yellan iban, axaṭer yesɛa leɛtab, tawiḍ lḥaǧa tezzenzeḍ, ad s-ternuḍ, ad tt-nigusiyeḍ, winna d-yenna akka, akka, d ainsi de suite. Wa ḥarrama riba, ad s-terḍleḍ i yiwen, i wakken ad k-ten-id-yerr, yenna-yas-d, ilaq ad s-ternum wagi. Wagi d ddayn, ya ayyuha alladhina amanu, idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuh. Yenna-d, fkem-as ddayn, ad k-d-yerr ayen i s-tefkiḍ. Akka yeɛni i yella, Ṛebbi, ilaq ad s-ternuḍ, ilaq ma yella yebɣa ad ayen i s-yefka, ilaq ad s-d-yerr. Samir, aseqsi-ines yenna-ak, dima dɣa deg idrimen di la banque, yenna-ak les intérêts, yesɛa ddin, ma ad yerr s les intérêts-nni neɣ ala? Wagi n useqsi-nni i iɛeddan fell-i. Ma yella yesɛa ṭṭlaba aṭas ur s-yezmir ara, yessexdem-iten di ṭṭlaba-ines, ur yezmir ara, yuɣal min lɣarimin. Yesɛa aṭas n ṭṭlaba ur s-yezmir ara, yezmer ad ten-yessexdem di ṭṭlaba-agi-ines. Yerbeḥ. Muḥemmed han yesteqsa-d daɣen ɣef tmeṭṭut-is yesɛa ugur yid-s, akken tesliḍ, Ccix Burbiya, ad s-d-nerr daɣen. Ad s-d-nerr, uqbel ad s-d-nerr, ilaq ad nẓer belli, amek i qqaren akkagi tura, urfan-agi, neɣ ma yella yerfa urgaz, ur ilaq ara ad iruḥ, yeɛni, ar temsal anda Ṛebbi iḥerrem-iten, ama d aberru, ama wagi, min yenḥa-t, yeɛni argaz. Ama tameṭṭut tani, tameṭṭut ur ilaq ara ad tɛaṣi, amek i qqaren dagi tura, argaz-is, ma yella yenna-yas ilaq ad nali s axxam i wakken ad nẓur ɣur tawacult-ines, lmefruḍ lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم واضح: أيما امرأة صامت يعني شهرها وصلت خمسا في اليوم وأطاعت زوجها، Ṛebbi yenna-d tameṭṭut-agi, ad as-yini yawm lqiyama: ادخلي من أي باب شئت من أبواب الجنة السبع. Yeɛni ad as-yini kcem ar lǧennet. Tameṭṭut ur ilaq ara ad tɛaṣi argaz-is di lumuṛ anda d lxir, yeɛni d lxir, et en plus ulac fell-as, yeɛni tṛuḥ ad tẓur, au contraire, tesɛa lajer ɣer Ṛebbi subḥanu, d ṣilat ṛṛaḥim, tesɛa lḥasana, tesɛa, yeɛni, ulac ɣef ayɣer dagi ur tettaɣ ara awal n urgaz-is. F acu-agi texdem-d ugur, ilaq ad d-tuɣal s ttawil kan, ula d netta ur ilaq ad yessexdem iɣallen, ur ilaq ad yessexdem awal n dir, i wakken ad d-yerr tawacult-ines. C'est très important de ne pas détruire les familles, ixxamen, ur ilaq ad tesxerbeḍ axxam, u netta ad s-nini ruḥ s leɛqel, ma d tameṭṭut-agi ma tsell-d ad s-nini ilaq ad tḍuɛeḍ argaz-im di lmeɛruf, ṭaɛatu fi lmeɛruf, di lmeɛruf, di ṣilat ṛṛaḥim, ad truḥeḍ ad tzureḍ, ma yella yiwen yesɛa lɛuder, yesɛa ssebba, atan ad s-yini, argaz ad ifhem, tezmer ad tili tmeṭṭut ur teɛya di lweqt-nni, tezmer ad tili tehlek, tezmer ad s-yini anef-as i tmeddit, kada, u ilaq daymen بالتي هي أحسن. Timsal-agi kulli ferrunt s temsalin ma yili s wawal aẓidan, ama s urgaz, ama s tmeṭṭut, ad teqqimeḍ, mačči s lḥers, ula d nettat ad s-tini ah, ncallah. Ncallah tuɣal. U gma-s tani ilaq ad yedxel akka directement iman-is, baba-s i d-yusan, baba-s, ula ma yella d baba-s, ilaq ad yeqqim akked urgaz, contraire akked urgaz, ad iwali ɣef ayɣer akkagi, u mačči ad d-tas ad tawi tameṭṭut. Acu yexdem imi tikwal ad iruḥ s axxam, Axaṭer tameṭṭut ma truḥ ar urgaz, yuɣal d argaz i d lwali-ines, ilaq ad nefhem akka, mačči d baba-s. D argaz, d netta i d-yefka Ṛebbi, i iweṣṣa i wakken ad tt-iḥrez, i wakken ad iṣref fell-as, ينفق عليها ويسكنها، كما قال تعالى في الآية: وأسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم، ويهدر كذلك فلينفق مما آتاه الله. Aṭas n layat ɣef urgaz i d-yusa, une fois teddiplasa truḥ ar urgaz-is, xlaṣ. Ilaq ara ababat ad d-ikcem akkagi directement di tama-s. Temsalt-agi ilaq ad tt-id-yerr, wakken d wass leɛqel بالتي هي أحسن i d-nenna, ad iruḥ ihḍer akked baba-s, akked tmeṭṭut, ma yella yeɣleḍ ula d netta, yessexdem rubbama awal n dir, ur neẓri ara, axaṭer timsal-agi a Racida nsella quelques secondes. Mais yezmer ad yili aṭas n ttafaṣil i yesɛa. Ilaq ad nsel ṭṭarafayn, ilaq ad nsel si lǧiha n tmeṭṭut, lǧiha n baba-s. Akka, walakin kun nweṣṣa-d belli ilaq s leɛqel. Ad d-uɣal, ncallah, tamsalt-a uǧanis. Nesɛa dima isawalen-nwen ɣer ilem 29 12 90 41, ilem 29 12 90 44. Nesɛa Karim yid-neɣ, lxir. Alo. Mreḥba. Axir, lɛafiya, axir. Aql-ik deg Ccix Burbiya, ma tebɣiḍ ad testeqsiḍ a gma. Yerbeḥ. Alo, axir fell-awen a Ccix. Axir, lɛafiya, axir. Anɛam, a Karim. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, bon, nekkni akka i nezdeɣ deg taddart, à chaque fois tili lǧanaza, par exemple, ma ilin des Algériens, sɛan lǧanaza, ad d-awin lmerḥum ar dagi, à chaque fois d-awḍen, yettili problème gar-aneɣ yid-sen. Ɣef wacu? À chaque fois d-awḍen akken ad ẓren les familles, wwin-ak, ilaq ara ad nemḍel tout de suite, ilaq ara ad nessens lmerḥum-agi, ilaq ara nexdem. Ara nebɣa ad nẓer, est-ce que d acu yellan lḥalal n wannect-agi, d acu yellan lḥaram. Lakin, voilà. Aseqsi nniḍen, alors, ad d-tura tṣuḍ di la télévision, ma yili, am nekkini tura, ad xedmeɣ kan prêt bancaire bac ad bniɣ axxam. Prêt bancaire, ma s-nniɣ, ṣurdini, tedda zzyada. Tedda zzyada. Sin kan i sɛiɣ d isteqsiyen, saḥit a Ccix, ad ken-. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, mazal-ken dima di tedwilt n tcerɛit d ddin. Asiwel nniḍen, wagi d Karim nniḍen. Axir, mreḥba. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatullah. Taɛala wa barakatuh. Ɛlikum salam. يعطيكم الصحة على كل حال. Rebbi iṣeḥḥa, Rebbi iṣeḥḥa. Rebbi iṣeḥḥa. Anɛam, ad nsel akka s leɛqel, hḍer-d, rfed ṣṣut-inek bac ad nsel mliḥ. Wellah ma nsell-ak mliḥ a gma-tneɣ Karim. Karim, ṣṣut ur d-yeffiɣ ara ṣṣut-ik akken ilaq. Nessaram ar deqqal ad ɣ-d-tɛiwdeḍ qbel ad nsali tadwilt-nneɣ. Yesɛa kra ad t-id-yini, ulac deg-s. Ɣer 025 12 90 41, 025 12 90 44. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, aql-i nerḍa ad d-nerr ɣef useqsi n Karim. Nesɛa asiwel nniḍen axir. Alo, axir fell-awen. Mreḥba, ɛla slama. Axir. Allah yesselmek, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem-id yid-s. Sɛiɣ ad kem-steqsiɣ, bɣiɣ ad steqsiɣ tisma ɣef uxxam, ixxamen-agi n LPP. Umbeɛd nexdem dossier ɣer LPP-agi, nesɛa ciṭuḥ n yedrimen, tisma nezmer ad nebnu. Mi nenna-yas ad nexdem dossier LPP-agi, yeḍra yeǧǧuz, akka, ad d-tawiḍ akka axxam ar wigini, twalaḍ tikirriba deg wannect-agi. Neɣ xir ad tebnuḍ ay axir, neɣ mi d akken d-nniɣ, ma nezmer ad nebnu, ma nesɛa ciṭuḥ n yedrimen i nezmer ad nebnu. Yeḍra nebnu, neɣ nezmer ad nawi axxam-agi gar LPP-agi, ur tettiki deg-s rriba. U nniḍen, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ɛadab lqabr. Yeḍra ɛadab lqabr-agi, lɣaci akk ad t-sɛeddin, neɣ llan yemdanen ur sɛeddin ara ɛadab lqabr, wacu i yezmer ɛebd ad yexdem i wakken ad yeviti ɛadab lqabr-agi? Yerbeḥ. Nɛawed asteqsi aneggaru. Kemmel. Dayma, ḥur lɛin, ḥur lɛin-agi di lǧennet, qqaren-k zeɛma, ad afen dinna ḥur lɛin di lǧennet. Yeḍra tameṭṭut-agi kan i tuɣ di ddunit, telha yid-s, telha lɛilaqa n wergaz di ddunit, yeḍra ad tili di lǧennet, neɣ ad yaɣ ḥur lɛin, nettat, tid ṣṣiḥa di lǧennet. D ayagi i bɣiɣ ad steqsiɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txedmeḍ, barakallahu fikum. Tanemmirt a Racid, ruḥ di lehna, tanemmirt. Nesɛa Kahina yid-neɣ, lxir a Kahina. Axir fell-awen. Mreḥba, Kahina. Aseggas ameggaz, ncallah. Ncallah. Rebbi yesselmek, ncallah. Ana ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Axir lɛafya, axir. Axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ṛṛay-ik a ccix, aql-i tamuḍint 10 snin-agi aql-i ttdawiɣ. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah, lɛafya, dɛwa lxir, taǧamuɛa, ncallah. Icfu Rebbi, ncallah. Icfu kulli lmu'min. Aql-i, gutni, 10 snin-agi ccix ttdawiɣ, ttuɣaleɣ ama d, ttuɣaleɣ d anziɣ, ttuɣaleɣ toujours ar deffir, ttdawiɣ aseggas, ɛamayen, wass, waggur, ttuɣaleɣ d ama, ma d-rriɣ akkin. Sɛiɣ ccix, lǧennet, ccix, ḥkiɣ-d ṛṛay-ik, amek ara xedmeɣ. Wagi d aseqsi, ma d-tefka Rebbi ccfa, weltma. Ncallah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, akkit dɛwa lxir, akkit lǧamuɛa, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad d-yefk ccfa, ncallah. Toujours ṣebreɣ, ṣebreɣ, mazal ṣebreɣ, ibtila, ibtila min ɛend Allah. Ncallah, aseggas amerbuḥ, ncallah, ad d-yefk ccfa, ncallah, merra n Lezzayer, ncallah. Ncallah, ncallah, amin. Ncallah. Ya. Tanemmirt a Kahina. Tesɛa Faḍma yid-neɣ lxir? Axir fell-awen. Merḥba. Ɛeslama. Tesɛiḍ aseqsi? Aql-ikem-id yid-s, anɛam. Anɛam, ad nsel, ad nsel, anɛam, aseqsi-inem. Faḍma. Kima ccix, sɛiɣ yemma tḥemmel ad tgal aṭas tliwin n lḥanut. Après, ẓriɣ ma tendem, ur ẓriɣ ara acu ilaq ad texdem bac, Wagi kan i d aseqsi, a Faḍma, neɣ tesɛiḍ aseqsi nniḍen? D ayen kan i d aseqsi-inu. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim yid-neɣ. Ṣaḥit. Ad nuɣal ɣer tririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, anda i d-ssawlen dɣa kan. Nuɣal ɣer tririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, anda i d-ssawlen dɣa Karim yesteqsa-d Ccix Burbiya. Tura yesteqsa-d netta ayen, yeɛni, yettilin di lǧanaza. Lǧanaza. Yebɣa ad yefhem ayen, yeɛni, ilaq yiwen ad t-yexdem, ayen ur ilaqen ara. Yeɛni, umur rubbama ur ilaqen ara. Tura ur nhedder ara ɣef cced yehder netta ussan, anda iẓer Jirwa, ur nettak ara azal i lecɣal-agi. Fehmeḍ, mačči d yiwen i d-yusan i ɣ-d-yinin ccreɛ. Ad nwali kan acu d-nnan imusnawen di temsal-agi, u ad nwali anda yeǧuz, acu ur yeǧuzen ara. Tamezwarut, llan kra n lumur i la ixeddem-iten Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan iban. Ttaɛǧil-agi, mu neqqar ttaɛǧil, d taxeṭṭa, ihḍer-d ɣef ttaɛǧil, ilaq yiwen, walakin ma yella ssebba, ǧǧan-t yiwwas ad t-iwali, ad t-iwali arraw-nsen, ad t-iwali kada, ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as, ula d Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur mḍilen ara fi nefs lyum. Nuɣal déjà Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣuḥaba. Ama ssunna-agi tella. Donc, ma yella ixalef-itt yiwwas yiwen akka, wila ssebba ɣef ayɣer, ǧǧan-t. Masalan, yiwen yemmut lexmis, ǧǧan-t ar lǧemɛa, azekka-nni ad ẓẓallen fell-as, lǧumuɛa, kada. Donc, wagi, yella di ccreɛ, yella ssebba ɣef ayɣer. Illa ad asen arraw-is irkulli, aṭas ay ur t-walan ara, rubbama yiwen 4 snin ur iwala ara baba-s, neɣ d yemma-s, neɣ d 3 snin, mbeɛd ad yeqqim akkenni lḥerqa-nni, ad teqqim akkenni ma yella ur t-iwala ara, meḍlen-t direct, non. Pas faire comme ça, parce que ma d-iniɣ nezmer ad nennaɣ ula d lḥey-nni. Tfehmeḍ? Ya tani yemmut, ad nernu neqqim. Ad yeqqim lḥerqa-nni yellan daxel n wul-is, yebɣa ad t-iwali, nitni meḍlen-t uqbel. F annect-agi ma yella ssebba, yella f ayɣer, d'abord tagi, mačči d aya i d-yennan ilaq tura kada. C'est vrai, min naḥiya ccerɛiyya. Ilaq min ssunna, ila الآية ثم أماته فأقبره. Lmeɛna-ines, ma yemmet lɛebd, ur ilaq ara ad tɛeṭṭleḍ fell-as. Lfa-agi di lluɣa lɛarabiya, yeɛni fawran, lfawriya, tufid lfawriya. Fa l'amr-agi yella di ccreɛ. Walakin ma yella ssebba fi ǧǧan-t cwiya, ulac fell-as, ulaḥedd fell-as, yella ssebab-agi meqbul min nnaḥiya lmanṭiq wa min nnaḥiya ccerɛiyya. Llan lumuṛ nniḍen i xeddmen, qqaren Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim aṭas imusnawen, ḥetta ɛulama lmalikiya, i d-iqqaren ma yella yeɣra-t yiwen s nniya, d tama n uzekka-nni, ama d Yasin, ama d Lmulk, ama d lḥizb aneggaru, neɣ lḥizbayn, wwin-d nniya ad t-ɣren s ttawil, s leɛqel, i wakken ad t-ṣeddqen ɣef lmeyyit. Maɛlic, aṭas imusnawen i d-yennan wagi d ṣṣadaqa ɣef lmeyyit, ṣadaqatun ɛala lmeyyit. Ayen yeɣra n wawal n Ṛebbi sebḥanu, ad d-yawi nniya i wakken lajer-ines ad t-yawi lmeyyit. Wagi amr wis sin. Amr wis tlata, ɣef acu yebɣa ad d-yini, atan iban, yeɛni iban timsalin yettilin di lǧanaza, ma xedmen ṭṭɛam, xedmen ṭṭɛam, ma ad t-fken d lweɛda, wagi nniya-nsen, nniya, akk ad testeqsiḍ, steqsi ay tawacult i m-yehwan, am inin d ṣṣadaqa ɣef lmeyyit, maɛlic, ṣṣadaqa ɣef lmeyyit i xedmen, wagi ulac walu fell-as. Acu yellan yis? Xedmen ṣṣadaqa ɣef lmeyyit, ččan medden, ččan wigad yusan, wigad imsebriden, wigad yusan ad ẓuren, wigad kada, wwin-d nniya, wigad i ixedmen lweɛda-nni, xedmen-tt ɣef win yemmuten, i wakken ad yawi lajer. Wagi yellan d tamsalt, yeɛni ulac fell-as. Ma yella tani meḍlen-t, xedmen-d cwiya n wawal akkagi, mu neqqar nekkni lmawɛiḍa, mawɛiḍa, u yeǧuz, yeǧuz, mačči am wigi i ur yeǧuz ara, yeɛni yeǧuz ad txedmeḍ mawɛiḍa, ad thedreḍ cwiya akkagi, ad sen-tiniḍ ma yella wagi lɛebd d lmumen, rnum-as, fkem-as ddeɛwa n lxir, ma yella yella wagi mu yeɣleḍ, semḥem-as, dɛum-as Ṛebbi ad t-itebbet deg uẓekka, ad s-iɣfer, ad s-yerḥem, ad d-yini akkagi irkelli d ddeɛwa n lxir, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id bṣifa ɛamma. Asmi yemḍel yiwen, yenna-yas: "ادعوا لأخيكم فالآن يسأل." Yenna-yas: "Dɛum-as ddeɛwa n lxir, وأخلصوا له الدعاء." Xdem-as ddeɛwa yelhan s lixlaṣ, s lxucuɛ i Ṛebbi sebḥanu. Kettrem-as, yeɛni, ddeɛwa, وأنتم موقنين بالجواب, yeɛni, être sûr belli Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ, ad s-iɣfer. Donc, awal-nni i d-ixeddem limam, ma yekfu akkenni yemḍel-it, i wakken ad as-fken ddeɛwat n lxir kada, yeǧuz, yella lḥadit fell-as, lḥadit yella bṣifa ɛamma, en général, donc nekkni ad s-nedɛu. Atan acu yellan, wigagi ẓriɣ xeddmen-ten en général irkelli. D lumuṛ, yeɛni, walaɣ ara ffɣen i ccreɛ, yeɛni, ur ffiɣen ara i ccreɛ, d nniya. Ṣṣeḥ irkelli deg wannect-agi, a Racida, bac ad nemsefham mliḥ. D nniya. D nniya u lixlaṣ. Axaṭer ma nexdem ḥaǧa i Ṛebbi sebḥanu, nedɛa i Ṛebbi, wacu anda teffɣeḍ i ddin? I ddin. Lmuhim, yiwen ur s-iqqar ara aẓru-agi efk-iyi-d, nekkni lḥemdullah ur nesɛi ara annect-agi, ulac win i ixeddmen akka, ulac. Wagi di lǧahiliya i yella. Wagi di lǧahiliya, ad iruḥ uẓru neɣ ad s-yini wagi efk-as i wagi yemmuten. Mačči akka i xeddmen akka. Deɛɛun. Imezwura-nneɣ ur sɛin akk ugur di lǧameɛ. Sɛan ugur, axaṭer d ddeɛwa n lxir, ddeɛwa n lxir, i deɛɛun Ṛebbi wakken ad isemmeḥ, dɛum-as kada, lumuṛ, yeɛni, ulac walu fell-asen, xedmen cwiya n ccɣel s nniya-nsen. S nniya-nsen, wagi d-nenna akkagi lweɛda-agi f lmerḥum, i wakken Ṛebbi ad t-yerḥem, ad ččen irkelli, ṣṣadaqa telha, d ayen yelhan wagi, wala akken ixeṣṣan wacu. Ula d ddikr-nni ttdekkiren, adkir-nni d lexwan. D awanes, d awal yelhan, ad t-id-dekreɣ mbeɛd. Ad d-iniɣ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wagi kulli d ttedkir, d ttedkir, والموت ذكرى، ذكرى وعبرة. Axaṭer di lmut acu ad txedmeḍ? D lumuṛ-agi icudden ar lmut. Ad d-tawiḍ, mačči d lḥaǧa nniḍen, mačči d taḍsa, mačči d ayen, d lmut, d lqerḥ. Ɣef annect-agi, d ayen i d-yettdekkir lɛebd, yeɛni, iwakken ad d-yuɣal ar ubrid, iwakken wakkagi ukelli, ula isefra-nni akk i d-ttawin ukelli, yesɛa akk cudden ukelli ar lɛebd iwakken ad d-itub. Balak ass-nni d ass anda d-yaki yiwen si lɣefla, iwakken Ṛebbi ad t-yerḥem, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar useqsi wis sin, dima ɣef zzyada n yidrimen, les intérêts, nnig sɛiɣ le crédit bancaire. Yaɛawed aḥric wis sin n useqsi-ines, Ccix Bulfi. Wagi, yeɛni, nǧaweb-d, yeɛni, dima, les intérêts-agi, nenna-d ad nɛawed nkerrer, yiwen ad ten-nekkes, ad ten-yefk i widak anda, yeɛni, ur sɛan ara yakk acu ččen, d imliẓen, d imeɣban, d lyatama, d kada, ugaden ad ten-yefk, maɛlic, axaṭer winna yeǧuz fell-as lḥaram. يجوز عليه الحرام. Ama yiwen yesɛan, yesɛa la paie-ines, ixeddem kullec, ad yeǧǧ kan ayen i d-yewwi, yeɛni, s uswa. Yerbeḥ. Aseqsi n Racid ɣef yixxamen, tenna-k-d LPP, tenna-k bɣiɣ ad ttekkiɣ deg yixxamen. Tura, tenna-d nekkini sɛiɣ idrimen s wacu ad bnuɣ. Donc, ma yella yiwen yesɛa s wacu yebnu, ad iruḥ ar wacu yebna, s wacu i yesɛa, ad iruḥ ar winna. Ur ttruḥ ara ar deuxième-agi, deuxième-agi ula d ddula, texdem-it-id win ur yesɛan ara. Mačči win yesɛan, win ur yesɛan ara, c'est des, yeɛni d ixxamen dans le cadre social, dans le cadre yiwen ur yezmir ara, ugad-nni ma yella iruḥ yiwen ar dinna, maɛlic. Ama yiwen yesɛa, ad iruḥ ar ayen yesɛa. Nnig-d ɛdab lqebr, ma medden akk neɣ llan wigad? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d lqebr-agi d lberzax, yeɛni d yiwet n tudert ala Ṛebbi i yeẓran amek ay iɛeddi ɣef umdan, yeqqar-d, dɛum Ṛebbi i wakken ur ken-yettɛettib ara deg uẓekka. Kul ma teẓẓallem taẓallit, kul ma tkeffu taẓallit, ad d-tiniḍ: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Yiwen ad yedɛu kul ma yekfu taẓallit i wakken leɛtab-agi ur yettili ara. Akka i d-nini nekkni, akka i ɣ-yesseɛlem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan lɛadab-agi aṭas laḥadit ihḍer-d anda yiwen yezmer ad yeɛteb. Tamezwarut, nnamima. Nnamima, win ixeddmen nnamima gar yimdanen, wagi yesɛa leɛtab. Win, nnamima, win yettawin yettarra gar medden. Win yettawin yettarra gar medden, wagi ad iferreq, wagi ad iferreq. Iwa ihedder ɣef wiyaḍ, ayen n dir, wakken ad yegzem tagmat, wakken tasa d way turew, argaz deg tmeṭṭut, wa akka ileḥḥu, wagi ines yesɛa leɛtab, wagi yesɛa leɛtab, leɛtab deg uẓekka-ines, umi neqqar ɛadab lqebr. Ma yella d wis sin, yenna-d Nnbi ucbiḥ d win, yeɛni, yettqimi s nnajasa, s nnajasa, ur yettstar ara iman-is, ur yesɛi ara, yeɛni, leḥya, yumes daymen, yeɛni, s waman n tasa, kada, wagi kadalik. Yenna-yasen-d yiwen ubrid, sin-agi يتعذبان وما يتعذبان في كبير، فأما أحدهما كان، يعني لا يتستر من البول، أما الآخر كان يمشي بين الناس بالنميمة. Wigad-agi, yeɛni, ur ten-ixeddem ara, d lkabair, d ayen n dir, u ncallah ad idɛu Rebbi ur ken-yettili ara. Leɛtab-agi ur yettili ara ma yella lɛebd d lmumen. Ṣaḥabi yenna-yas: القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Imma d amekkan, d tamekkant am tamekkant n lǧennet, neɣ d tamekkant am tmekkant di times. Ça veut dire, llan lmumnin anda d rraḥa, d rraḥa, amzun aql-it di lǧennet. Ncallah lmumen, ata Rebbi deg umkan am wakken atan di lǧennet, ncallah. Donc, yiwen ad yexdem i wannect-agi. Ula d dduɛa, a ccix, win ideɛɛun. Naɛam, atan nenna-t-id belli ddeɛwa daymen ilaq yiwen ad yedɛu i wakken ad yessebɛed Rebbi fell-as leɛtab-agi. U qqaren-ak amek ad tebnuḍ axxam-agi n ddunit, bnu axxam-agi n laxert. Axxam amezwaru n laxert d aẓekka-inek, d aẓekka-inek, axxam wis sin, win Rebbi t-iẓran. Ama axxam-agi, il est sûr. Ulac win ak-t-yawin, wagi, zeɛma ur yeḥwaǧ ara, yeɛni, aṭas n wawal, yiwen ad yebnu, amek i qqaren, axxam-nni-ines, qadr limkan. Tanemmirt a ccix, nruḥ ar Ḥur Lɛin daɣen, ncallah, testeqsi-d aseqsi-nsen. Aseqsi-nsen aneggaru, tehder-d ɣef tmeṭṭut di lǧennet. Tamezwarut, neẓra nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi tameṭṭut-is tenna, yeɛni, est-ce que tameṭṭut-ik ad tili di lǧennet? Yenna-yas, naɛam, ma yella ur s-yebra ara, tameṭṭut-is ad tili أجمل أجمل من حور العين, tameṭṭut n ddunit tecbeḥ kter n ḥur lɛin-agi bac heddeɣ. Ça veut dire déjà, il y a une différence. Rebbi sebḥanu, tagi d lmumen i tella, texdem ayen i s-d-yenna Rebbi sebḥanu, Rebbi ad tt-id-iceggeɛ, ad s-d-yefk lǧamal, ad s-d-yefk yeɛni ssenn, ad tt-id-iṣubb di l'âge, et ainsi de suite. Tagi min ḥayt nettat déjà. Min ḥayt tura nettat acu tesɛa, xaṭer tisik xanat argaz yesɛa kada, u tameṭṭut acu tesɛa. Rebbi n'a pas précisé, walakin yenna-d belli لهم فيها ما يشتهون. Rebbi ayen icedha lɛebd lmumen di lǧennet ad s-t-id-yefk. Yenna-yas: ولدينا مزيد. Ça veut dire, yakk ayen ara teḍleb tmeṭṭut, yella. Yakk ayen tecedha, ccehwa i tesɛa, tebɣa ad taweḍ ɣur-s, Rebbi ad s-t-id-yefk. Ça veut dire dagi, nebɣa ad d-nini Rebbi yeffer aṭas n lumuṛ, ur d-yenni ara akk acu yellan. D'ailleurs, lǧenna, di lḥadit, على ما أظن, yusa-d, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Lǧennet d ayen, yeɛni, ur nwala ara, d ayen mazal ur nesli ara, d ayen ur d-yettasen ara ula deg wallaɣ-nneɣ. Bnadem. Ɣef annect-agi yella akk ayen yeḍleb lɛebd, bal mačči kan yella kullec, bal ula ayen ur yeḍlib ara yella, xaṭer Rebbi as-yini: ولدينا مزيد. Nesɛa zzyada ɣef acu ur d-teḍlibeḍ ara. Ça veut dire, il faut pas tqelleq tameṭṭut ma yella ayen ur d-yenni ara Rebbi sebḥanu, neɣ yenna-d cwiya ur d-yenni ara kra n lumuṛ, axaṭer ur d-yenni ara akk ayen yellan s ttafaṣil. Lǧennet d lɣib tani, من بين الأمور الغيبيات. Fa, ad nekcem deg-s. Ilaq ad nekcem deg-s, tani i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, walakin tefka-d la règle. La règle générale d tagi, ayen yebɣa lɛebd yella. La aseqsi n Kahina, tamuḍint ad d-tefk Rebbi ccfa s lɛejlan, bla ma nettu imuḍan ukan d-slen, lawan-agi nettmenni-yasen ccfa s lɛejlan. Tamezwarut, amek i d-tezwareḍ awal, Racida, ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah aseggas-agi d aseggas amaynut, d aseggas ad d-yawi lxir, ncallah. D aseggas anda ad tt-icfu Rebbi s lehlak-agi-ines, وكل داء له دواء، ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. Rebbi, ṣṣeḥ, yebtali lmu'min marra marra d libtila, d libtila, i wakken ad iwali هل يصبر, ha? Rebbi aṭas n layat anda i d-yenna: أحسب الناس أن يتركوا. Ad ten-yeǧǧ akkagi, yeɛni, ولا, yeɛni, يفتنوا ولا يبتلوا. La, الإنسان يبتليه الله عز وجل, marra di mmi-s, marra di dderya, marra deg udrim, marra di ṣṣeḥḥa, marra di laya nniḍen: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين. Bac ad iẓer ṣṣber. Bac ad iẓer ṣṣber, ṣṣber n lɛebd, ṣṣber yettban-d di libtila. Ma yili libtilaat-agi, ad d-asen fell-as, ad iṣber ɣef udem n Rebbi sebḥanu, yeḥtasib laǧer. Lɛebd ad yebtali marra marra ɣef mmi-s, ad s-yawi mecṭuḥ, mecṭuḥ, d yelli-s, marra, kul marra, yal amdan anda Rebbi yebtali-t, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-d belli lɛebd ma yella, yella ibtila ula ma yella d amecṭuḥ, i wakken Rebbi ad s-ikeffer ssayi'at, i wakken ad s-isemmeḥ ddunub, i wakken ad t-iqerreb ar ɣur-s, i wakken ad t-id-iẓaẓ ar ɣur-s, i wakken ad t-issebɛed ayen n dir. Yeɛni, en général, الابتلاء فيه خير, xaṭer Rebbi sebḥanu i d-iqqaren: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Yekfa laya-agi mi d-yenna: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Donc, Rebbi yeẓra anda yella lxir, d netta. Nekkni daymen ad nṭalab i wakken ad aɣ-d-yefk Rebbi lxir, wagi c'est tout à fait logique, i wakken ad aɣ-d-iɛeǧǧel, ad aɣ-d-yefk lxir tura, mačči azekka, walakin Rebbi yezmer ad ɣ-yeffer ddeɛwa, yezmer ad ɣ-yeǧǧ akkenni, yezmer ad ɣ-yekkes ayen i nesɛa, yezmer ad ɣ-d-yefk dderya, yezmer ad ɣ-yekkes dderya, yezmer ad ɣ-d-yefk tullas kan, yezmer ad ɣ-yekkes arrac, wa akka, akka, yezmer ad k-yekkes lwaldin, yezmer ad k-ten-yeǧǧ. Wagi d lumuṛ, Ṛebbi yettseyyir lumuṛ amek yebɣa netta, mačči amek yebɣa nekkni. Ṛebbi, yeɛni, yesselḥay ddunit-agi amek yebɣa. Nekkni ad nelḥu deg ubrid-is, ad s-nini ayen i d-yefka Ṛebbi, lḥemdullah ɣef tikci n Ṛebbi. Akka i qqaren si zik, mreḥba s tikci n Ṛebbi. Yeɛni ayen i d-yefka Ṛebbi, ad d-nini lḥemdulillah. Idan, walakin lḥaǧa k-iḍurren, yelha ad tedɛuḍ Ṛebbi sebḥanu i wakken ad t-yerfed fell-ak, ad tṣeddqeḍ, tṣeddeq weltma-tneɣ-agi Kahina, الصدقة تدفع البلاء. تدفع البلاء. Dduɛa yekksen, ama d lehlak, ama d lfeqr, ama d kra n ladɛiya i izemren ad sbeɛden akka. Naɛam, illa dduɛa, illa ddeɛwa, ddeɛwa illa yedɛu-tt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kul ṣṣbeḥ: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن ومن غلبة الدين وقهر الرجال، اللهم إني أعوذ بك من البخل والجبن، اللهم إني أعوذ بك من سوء الأخلاق، اللهم إني أعوذ، yeɛni, illa akkagi, dɛut, ddeɛwat akkagi, yal taṣebḥit, yal tameddit, tameddit. Idɛut i wakken Rebbi ad yessebɛed, yeɛni, ayen irkelli n dir, ama d lehlakat-agi, ama d ayen d aṭṭan, ama d lexṣaṣ, ama wagi, yeɛni, akka. Tanemmirt a Ccix, d-tefkiḍ ccfa dima. Ncallah, ncallah. Faḍma, tesɛa aseqsi Faḍma. Faḍma, aseqsi-ines. Ama d ayen d aṭṭan, ama d lexṣaṣ, ama wagi, yeɛni, akka. Tanemmirt a Ccix, d-tefkiḍ ccfa dima. Ncallah, ncallah. Faḍma, tesɛa aseqsi Faḍma. Faḍma, aseqsi-ines. Yamin lḥanit. Yamin lḥanit-agi, yeɛni, teggal-d ad texdem lḥaǧa ma texdem-it ara, neɣ teggal-d ur txeddem ara ma texdem-it. Akka, wagi mu qqaren tagellit, yeɛni, n lḥanit. Lyamin n lḥanit. Ur ẓrint ara. Walakin lameɛna nenna-d, ad nɛawed, ad nkerrer wagi, ad nɛawed, ad nɛawed, nebda-d awal s-yes. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ur ttarram ara isem n Rebbi di yal tamsalt. Ur ttgallam ara, tagi d lɛadda, tuɣal d lɛadda, d lɛadda, tuɣal d lɛadda, walakin ddin ur yelha ara. U Rebbi yenna-d: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Rebbi, yeɛni, lḥanit-agi ma yella vraiment mačči d lḥaǧa i yuzzlen ɣef yiles, lḥaǧa i yuzzlen ɣef yiles, yeɛni tagallit i yuzzlen ɣef yiles, ur ken-yettḥasab ara Rebbi fell-as. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Rebbi d lyamin anda tɛezmeḍ ad d-tiniḍ ukan ay yeḍru annect-agi, ukan ay d-tefka, ad xedmeɣ annect-a. Ama d tagallit-nni yettilin, yeɛni, ɣef yiles akka, wellah ma tigad-nni atan iban, wagi mačči d lḥanit, ur yesɛi ara lḥanit. Ma yella yeḥnet, amek i d-nnan nettat, madam tenna-d yeḥnet, mi yeggul wul-ik, mi yeggul wul-ik, tenna-d ad xedmeɣ, ur texdim ara, neɣ ur txeddem ara, texdem, Rebbi yenna-d: ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين. 10 masakin-agi, yeɛni, tamezwarut, acu ad txedmeḍ? Ma yella tameṭṭut-agi i d-yessawlen Faḍma tesɛa cwiya n yedrimen, ad twali 10 n yimeɣban, ad tessečč 10 imeɣban, ad tefk kul yiwen 6000, 5000, 7000, 8000, akka, yiwen imekli amecṭuḥ, ama d casse-croûte akka, ad d-nini ḥaǧa akka, yeɛni simple. Ḥaǧa simple, yeɛni, lɛulama llan wid iṣubben armi 3000. Ad kksen laẓ, yeɛni, lḥaǧa kan akkagi, ay yečč. Ma yella tabagiṭ, terriḍ-as lḥaǧa akkagi daxel, هذيك هي. On va pas compliquer, wagi lɛulama, yeǧuz, walakin 10 iberdan. 10 imeɣban ad tḥewwes fell-asen, yal merra, kul merra, ad twali ameɣbun akka, ad s-tefk amek i d-nenna, cwiya, ma d 5000, 6000, ma ad iɛeddi yiwwas yumayen, i wakken lɛebd ur yettuɣal ara. Lkeffara-agi wacu? Lkeffara ur yettuɣal ara, ad yecɛef, ad yecɛef. Ad nini yesɛa lkeffara, yesɛa takeffart, takeffart tamecṭuḥt-agi, xaṭer 10 masakin mačči 60, mačči 60 imeɣban, 10 masakin kan, i wakken Rebbi subḥanahu, as